üks tähtsamaid asju, et me hoolime inimestest. Suurepärane näide, kuidas üks kogukond saab teha oma panuse. Tänase mänguga me kohe kindlasti ületame üldpildis selle 20 000 piiri. Südamega mängige. Pange kõik välja, mis on. Selle eelneva mõlime, miks tema teinud? Ühesõnaga konkreet. Mängis vaja tankida. Praegu kaks saia ja puder. Täna sain siis 2 võileiba ja mingi munaasi oli ja vesi kõrvale ja kohvi ma ei joo. Võiksid. Värske asi on siis see, et me testime alati mängu eelsel päeval, et ei tekiks seda olukorda, et sõidad Narva kohale, seal teed testi ja siis keegi on positiivne ja tuled tagasi sama targalt. Et eelmine päev enne trenni teeme testid ära ja siis on tulemused käes ja järgmine päev saame rahulikult mängule meeldida. Teste ikkagi annab need, kellel puudub see pass nii-öelda siis, et kui on üks süst või siis üldse süstimata, et need kõik testivad. Koos treenerite ja selle kogu staffiga siin viimased korrad on olnud 10-12 siis testi nii-öelda, et 10-12 inimest siis kogu pundi peal on, kes testivad hetkel. Ma arvan, väga suur hulk ei ole isegi. Narva sõit on selline pikk ja üsna selline, kuidas ma ütlen, Eesti mõistes vaevarikas on, et kui vaadata muud Euroopat, siis on sellised sõidud üsna tavalised. Tavalist jah, eelmise päeva mängud vaatame üle. See ikka on käsi, et see on käsi. vahe näitab veel. Selle ülemineku teema kohta ma arvan, et minul kui treeneril on rääkida ainult nii palju, et eks meil nagu tegelikult minu silmis nagu see vajadus oli olemas ja tegelikult ma ka sellest klubiga rääkisin ja tegelikult ka põhjendasin oma nägemust, et miks meil neid mängeid vaja oleks või miks meil mängeid vaja oleks. Et üks asi on kindlasti see, et samamoodi püsime jäämisest võidelda selle koha eest, teised ju täiensid ennast ja panid kindlasti nagu juurde selles osas. Ja võib-olla meil selline võistkonna sügavus ongi nagu üks suuremaid probleeme olnud, et meil on sellel aastal ikkagi päris palju selliste vigastustega probleeme olnud. Ja mis on nagu veel selline, ütleks ühest küljest selline märgiline või oluline on see, et meil tegelikult oktoobris lähevad nüüd äkki 4 mängijat kaitseväkke, et see tähendab, et see paneb ikka väga suure põntsu meie sellele koosseisule. Aga ühtegi täiendust me ei teinud suvel ja võistkonna ja treenerite ülesanne on saada sellega hakkama, mis võimalused meil on. Igal juhul oleks tahtnud lisandusi saada, aga kui ma nagu sellele pikalt vinduma jään, siis see segab mu edaspidist tööd, eks ju, et et tuleb selle materjaliga selles mõttes hakkama saada, et nii treeneritel kui ka võistkonnal endal, et me peame olema nii palju tugevad ise, et hakkama saada. Virgo on teinud ju sammud siin kõvasti edasi, et igal juhul targem oli ta klubiga siduda veidikene pikemalt,
et näeme temast kindlasti suurt potentsiaali. Kolm ja pool aastat kestab see leping. Ei ole mõtet kiirustada kuhugi ja ma arvan, et kui ma selle hooaja hästi mängin, et siis võib-olla või ka järgmise siin hästi mängin, et siis võib-olla siis saab minna suuremasse klubisse mängima. Meel otsib. Kutakoolov ja väga hästi otsib. Kovtunovitš jätab, aga Vallik võtab palli vahelt ja 1-1 ja viib Virgo Vallik Pärnu Vapruse juhtima ja milline proomakas. See sööt ei oleks pidanud mitte kunagi Vallikuni jõudma. Sööt vist pidi Antonilt minema Sartsile, aga järsku vaatasin, et millegi pärast kaitse lasi palli läbi ja lihtsalt läksin jooksul ja olin kiirem natuke ja natuke oli õnne ka ikka. Või päris palju tehti. Kallikene Maiu, võta sul praegu valu ära. Siuke hea tunne oli, et sai olla üle pika olla pühis, aga natuke oli vigastus ka jalal, et natuke raske see mäng algus, aga siis kui ära lõid, siis nagu ununes see vigastus ära, aga muidu oli väga hea, peale seda olen saanud rohkem mängida. Kutid väga tubli praegu, samamoodi tuleb jätkata. Kergemaks kindlasti ei lähe, aga ise olete süüdi. Kui nad toovad 2 ründajat, siis ilmselt nad keskvälja kasutavad vähem, see tähendab, et nad hakkavad kiirem seda palli ettepoole tooma. Nad võivad tuua äärtesse ülekaalu tekitada, et sealt sendamise peale minna või lihtsalt seda palli juba kiirem üles hakata ajama. Peate selleks kindlasti valmis olema. Esimene 10-15 minuti tuleb kohe jälle surve peale ja selleks olete valmis. Julm kaitsetöö. Ühesõnaga toodi siis taha Artjunin oma vasakuga palle mõõtma. Ette kõik Olberkis ja Pakitsi peale. Olberkis võidabki Kaljumäe ära. Olberkis võtab ette ja keskkaitse Olberkis, kes pandi teiseks poolajaks ründesse. Koolitab siin Kaljumäed, koolitab siin Vapruse kaitseliini ja esimest korda on ka Henrik Vainu üle mängitud. Me küll arvame, et seal äkki oli vea olukord, aga tegelikult oli ju puhas nagu võitlusolukord, mille me siis lõpuks nagu kaotasime ja sealt vastane nagu lõi ära, et eks neil selles mõttes tekkis ka selline momentum või enesekindlus sellest, et see toimib ja see võib sihile viia, et nad jätkasid ka seda. Võib-olla selline märgiline oli ka selles osas, et nad poolajal täielikult muutsid oma lähenemist mängule, aga meie esimese poole kaitsetegevus ikkagi sundis neid täielikult muutma enda lähenemist sellele mängule ja ma arvan, et see oli nagu, kui me palliga ei domineerinud, siis me tegelikult kontrollisime mängu käiku sellele esimese poole. Ja paremalt tulebki nüüd Volodinilt palli Olberkise peale ka ja Olberkis panebki sisse läbi Henrik Vainu näppude paneb sisse. Treener ütleb siis nii, et ka loobus palliga mängust ja viis keskkaitse ette ja hakkas väga palju pikemat palli ette viima ja seal tekkis väga palju selliseid võitlusolukordi ja me jäime nendes olukordades hätta ja tekkisid selline teised pallid ja kerge selline ärevus meil. Need kotid väga valus ju selles mõttes, väga valus, et siit punkte ei saanud. Lõpuks võib öelda, et mingil määral suruti nagu mingi jõug ära, aga tekkisid sellised üksikud olukorrad, kus siis oli jäime alla üsena, võistis ei läinud vastu või ei suutnud ära jääda seal olukordades. Selliseid mänge meil on olnud sel hooajal mitu tükki, kus me kaotame need napilt
ja ma arvan, et see jääb natukene sellise, ütleme, et sellel trepiastmetel tuleb teha üks samm veel kõrgemale, et need mängud ka enda poole pöörata. Olen siin nüüd enda operatsiooniks valmistumas. Üksinda täiesti siin toas. Et sama ÜPK vigastus, mis mind terve hooaja on häirinud, siis nüüd saab vist lõpuks lahenduse. Ja doktor Kaspar Õivasepp teeb mu ilmselt korda jalgpallivõimeliseks jälle. Raneti puhul jah, et ju see operatsioon siis selles mõttes oli vältimatu, et ta sai selle vigastuse ju hooaja sellel esimesel halliturniiri mängul ja pikalt ravis ennast ja lootsime, et ei ole seda operatsiooni vaja ja juba tuli nagu tagasi, aga ikkagi ütleme selline, ei olnud 100% selle mängu valmis ja ta sai sinna veel väikese kõksu juurde ja ütleme, et ta ei taastunud korralikult enam ära, et tal oli ikkagi vaja sinna kirurgilist sekkumist selleks, et sellest vigastusest nagu jagu saab. Kindlasti on äärmiselt kahju, et see hooaeg tal selliseks kujunes, aga et praktiliselt ütleme siis ei saanudki mängida, et mõned üksikud minutid, aga ta on kindlasti valmis või uueks ettevalmistuse perioodiks jälle terve ja siis saab uue hooga edasi panna. Siis ütleme, võttis natukene aega, et saada paika see esiliiga nii-öelda tase või esiliiga võimekus. Aga ta on ka selline mängija, kes vajab seda usaldust ja mänguaega, et ta on võimeline arenema. Et eks sama oleks, ma eeldan, olnud ka Premium liigas, et ta oleks natukene vajanud aega ja sellist ütleme, ka treeningrutiini, et ta saaks ennast mugavalt tunda sellesse, aga kahjuks sel aastal seda võimalust ei tekkinud. Olen siis tagasi operatsioonilt, enestunne on väga hea, kõik läks hästi, Rõivassepa sõnul siin, või lehe sõnul, taastumine on nüüd 2-3 kuud ja et mis siis nagu viga oli see, et oli see kudede turse, mis oli vaja ära eemaldada. Et ühesõnaga kõik läks hästi ja 2-3 kuu pärast olen treenindest tagasi ja ilmselt valmistun siis uueks hooajaks. Kui sa tahad tulla mängu vaatama, siis pole muret. Eks siis ootame, vaatame. Saame mängule või mitte. Kuulbet ja Pärnu Vaprus said kokku juba oma päris mitu aastat tagasi. Et siis, kui Pärnu Vaprusel tekkis taas võimalus liituda Premium liigaga, nad tulid meie juurde rääkima, et kas me oleksime nõus õla alla panema. Kuna Pärnu on alati südame lähedane olnud mulle, ma mõtlesin, et kindlasti tuleb toetada neid. Ja ligikaudu 5 aastat tagasi meie koostöö hakkaski pihta ja kuni tänaseni ma julgen pakkuda, et me mõlemad oleme väga rahul, nii Kuulbet kui ka Pärnu Vaprus. Tagasi andma peab alati. Tagasi andma peab nii kodanikuna kui ka ettevõtjana ja alati vastavalt võimalustele. Kingitud eluga tegelikult me alustasimegi koostööd juba esimesel aastal, siis kui me hakkasime Vaprusega koostööd pihta. Kingitud elu on tegelikult alati olnud päris hästi pildis ja sealt me tegelikult saimegi paremini teada nende tegemistest, kuidas nad käivad üritustel, koguvad raha.
Ja siis meil tekkis mõte, et kuidas saaks toetada vähiravifondi Kingitud elu ning samal ajal tuua sellega ka rohkem publikut staadionile, sest et lõppkokkuvõttes on meil ühine eesmärk, et mida rohkem publikut on staadionil, seda paremini läheb nii Pärnu Vaprusel kui jalgpallil üldiselt. Ja tänu sellele tekkiski selline huvitav kontseptsioon, et me kutsume kõiki pärnakaid ja üldiselt spordisõpru staadionile ja juba kohale tulekuga tegelikult inimesed toetavad vähiravifondi, sellepärast et sissepääs on ju tasuta. Aga see piletisumma, mida muidu nad peaksid maksma, selle me maksame omast taskust vähiravifondile. Ja suur tänu läheb ju tegelikult ka Pärnu Vaprusele endale, sest et see on ju nende piletitulu, mida nad tegelikult annavad ära. Ja et oleks ka natukene rohkem motivatsiooni mängijatele, siis me tegelikult anname lisatoetusega iga Pärnu Vapruse löödud värava pealt, et esimese värava pealt siis 100 eurot, teine värav on natukene magusam, annab juba 200 eurot. Ja kui nad suudavad lüüa 5. värava, nagu nad tegid eelmisel hooajal, kui ma õigesti mäletan, siis 5. värava tuleb juba hinnasildiga 500 eurot. Ja sedasi me toetamegi neid, teeme seda ettevõtmist juba 5. aastat, oleme seni kogunud ligikaudu 19 000 eurot. Poole ajal on ka heategevusoksjon, mille üle mul on väga hea meel, et publik alati võtab väga aktiivselt osa. Ja tänase mänguga me kohe kindlasti ületame üldpildis selle 20 000 piiri, et väga positiivne nii meile kui ka neile. Okei, hästi, tule püsti! Okei, kutid, kohe algusest peale, ole agressiivne, ole näljal, taha palli võita, taha kohe vastu rünnakusse minna. Okei, alguses nad panevad kindlasti surve peale, teevad korralikku pressingut, pead selle vastu, kasuta oma võimalused ära ja selle peale läheme edasi. Valmis! 1, 2, 3! Valmis! Valmis mängida! Valmis! Soovime õnnitleda liidu parimat mängijat, kelleks osutus treenerite ja fännide ühise hääletustulemusena Anton Protokollov. Palli peale tuli minna ja siis ma ei teagi, kas oli putsa või oli põlv. Peab minema, juhtum, mis juhtub. Täna juhtus nii ja ega ta ei mõjutanud nii palju. Isegi mitu head tõrjet tuli täna ja hoidsi meeskonda vee peal. No eks ta selline selles mõttes ju raske olukord oli, et kui ikkagi pea katki on, siis nagu on suur küsimärk. Eks meditsiinitöötajad ju teevad ka oma töö ja annavad oma nõu ja sellest me ka lähtusime. Ma ütleks nii, et mängu olukorras ma ei taha ennast lasta sellest mõjutada, et kui tuleb vahetada, siis tuleb vahetada. Mul ei ole mõtet seal sellele keskenduda, muidu ma kaob fookus ära. Ma olin selles mõttes üsna rahulik, et info tuli. Vainu näitas, et oli valmis uuesti mängima. Vaata need üle hinnata. Rookse üles, nagu ütlesin, jagage kiiremini need mängijad ära esiteks. Ja teine peab selle kasti taguse kontrolli alla saama. Algul olidki need 2-3 cornerid. Nii aeglaselt jagasite neid mängijaid. Jaga kiiremini ära, igaüks võtab oma mängija ja on temaga, sest nad toovad rohkem vendi kasti, me ei saa kahte sinna kasti taha jätta. Kas numbrid veel tõusevad? Tõuseb 150-le. 150, teeme suure aplausi. Tuleb 160. Läheb siis kogu summa vähiravifondile. Tuleb 160. Kolmandat korda ja meil on võitja, aitäh. No selline ajalooline aasta on olnud, et Virks on olnud sellel aastal väga tubli.
Ta on meie klubi kasvandik, ta alustas 6-aastaselt minu juures treeninguid ja selline hetk, see tuleb ära kasutada loomulikult, et sellisel läbimurde aastal, et kui see läheb meil klubisse seisma, see on väga suur au ja väga tähtsale kohale saab olema see pilt. No see on üks tähtsamaid asju, et me hoolime inimestest, et inimene meie kõrval, temasse suhtumine on kõige tähtsamaid asju maailmas. Ja kui me saame aidata kellegi elule, ja olgu selleks kas või 1 euro, siis on väga suur asi. Me jääme sinna alla, siis meid surutakse lõpuks selle ära. Meil on vaja kõrgemale saada, meil on vaja tekitada neid olukordi ka, kus ise rohkem palli võita. Okei? See tähendab seda, et virksi pead hakkama tööd tegema selle põhimõttega, et tuleb neid koolitada. On nii? Samas tühjaks on. Siin juba Pärnu võidab uuesti palli tagasi ja tulevad kohe jälle rünnakule Krutokolov ja lööb jäi tagant postisse! Ja 56. minutil hooaja 3. värav ja esimesed 10 minutit teisest poolast pigem näitasid, et Paide mäng on. Saksalu püüdis selle palli ja viskas ääre peale vist. Ma nagu natuke lugesin olukorda ette, et mul on see võimalus nagu sinna pressingusse kohe minna ja see vist päris vahetlõiga ei olnud, aga kuidagi sinna midagi taolist, et võtsin selle palli vahet ja oli päris palju ruumi liikumiseks ja nii ta sündiski see värv, et niimoodi täitsa tavalisel moele. Nüüd on olemas meeskonna kapten Andre Frolov tundub. Kahju oli muidugi sellest, et Paide selle viigistas, aga spordimehena tuleb öelda, et ega nad ka otseselt kaotust ei väärinud, eks ju, et me tegime tubli tööd kaitses, nemad otsisid ja otsisid, et ma arvan, et meile ikkagi selline võidumaitseline punkt. Pole mitte midagi öelda, kui et super esitus. Võitlesime lõpuni. Tuli viigipunkt, see on ka oluline. See vähiravifondi mäng või see on alati selline nagu suurem selline ühtsuse märk, eks ju, et ka vastased tulevad ja austavad seda ja see näitab seda, et me anname üksteisele, ma arvan, tagasi. Fännid annavad meile jõudu siin väljaku peal töötada, meie üritame anda maksimumi endast, et punkte võtta ja rõõm on ka teha teistele, võib-olla neile rõõmu, kes ei saanud täna staadionil tulla. Pärnu Vapruse klubi on eriline näide meil ikkagi. Juba aastaid oleme teinud seda heategevuslikku mängu, kus siis kaasame terve fännkonna, terve kogukonna ja pannakse ka siis sõltuma nii-öelda meeste mängu resultaadist kogu see heategevuslik summa. Lisaks oksjonid, spontaansed annetused. See on suurepärane näide, kuidas üks kogukond saab teha oma panuse selleks, et kinkida kellelegi see võimalus, see lootus, see parim ravi, mis on saadaval. Ja kui igaüks paneb natuke, nii palju kui tal on anda, siis kokku tuleb suur summa, et tilkadest saab meri ja merest saab ookean ja vähiravifond 8 aastat juba on suutnud tõesti kõik ravid ära rahastada. Ja see on suur asi.
seda jalgpalliteed ma alustasin tegelikult Kahila püsivuses ja sinna ma 6 aastat läksin trenni ja edasi läksin siis, tekkis siuke nagu koondklubi Raplamaa jalgpallikool ja siis läksin Florasse, siis oli Levadia ja siis on praeguseks Pärnu. Siuke huvitav tee. Selle testiperioodi ma olin Viljandis, aga seal ei teagi nagu otsest põhjust, miks ma sinna jäänud, et see oli vist rohkem klubile küsimus, aga siis ega väga nagu teisi valikuid mul ei olnudki, et tulingi Pärnusse ja ega keegi küsinud ka mul, kas sa tahad või ei taha, et ma pigem olin nagu ise nagu kindel, et mul ei ole muud varianti, et ma pean siia tulema ja tegema selle nagu kas siis poolhooaega või algus oli vist plaan nagu pooleks hooajaks, aga siis pikendasime, tegime siis aastase lepingu, et miks ma pidin tulema. Ma arvan sellepärast, et esiliigas nagu see, võib-olla see olin nagu siis juba välja kasvanud sellest ja tahtsingi nagu uut väljakutset ja et ega Levadias praegult vaadates seda koosseisu, siis ega väga nagu võimalust ei olnudki sinna siis nagu põhikoosseisu ennast mängida, et väga raske oli. Tulingi siia ja ma arvan praeguseks hetkeks on nagu võib rahul olla, et mul on see võimalus siin mängida ja oli vist Paide mäng, kus see Henri Anderson teenis penalti ja siis ma jooksin pallile järele ja küsisin, kas võin lüüa, et kas võin lahendada, et võid ja Anton Krutokoolovil võimalus seis viigistada ja seda taga teeb Pärnu Vaprus, viigistab seisu 40. mänguminutil. Selle eelmine kord oli või miks tema võitu? Paide mängus oli esimest kord. Jah, aga ma mõtlen eelmine kord oli selles ka nagu. Siis ta tuli nagu küsis. Mul jäi see sinu käest küsimata, mis seal täpselt toimus või mõttes. Minu loogika lihtsalt oli selles, et ma ei saa nagu lasta lihtsalt ka nagu, et võib-olla järgmine kord tuleb keegi teine, et ma võtan ise selle teine on. Aga ma pidin su käest selles mõttes seda küsima ja kui sa nii ütled, siis okei, ma kordan selle veel ise siis korra üle ka. Kui sa nii otsustad. Okei. Taavi ütles, et väga hea, et võtsid selle vastutus enda peale ja tulid auga sellest välja, et pärast seda nagu pandigi siis lehele, et mina löön ja Krutokolo võtab aega, lööb ja lööb kindlalt vasakusse alla nurka ära. 2-0, Vaprus on läinud seda mängu juhtima. Ma ei ole veel seda nagu enda mängu leidnud, et see nagu ebastabiilsus on päris nagu suur ja et väga palju on niimoodi, et üks mäng tuleb nagu enam-vähem välja, siis teine mäng on jällegi siuke väga kesine, et see ebastabiilsus on, ma arvan, see põhiline probleem ja et võib-olla seda kõige paremat mängu ei olegi nagu suutnud näidata. Ma arvan, et siin Pärnus on võrreldes Levadiaga siis treeningtingimused kindlasti nagu paremad ja siis see nagu ma arvan, nüüd on küll Levadial uued riietusruumid, aga ma arvan, see nagu üldine nagu struktuur on võib-olla natuke parem, aga jällegi Levadial see treeningprotsess on nagu hoopis teine, et treeningute intensiivsus ja võib-olla see staffi suurus on vist 3 korda rohkem, 3 korda suurem, et see treeningtingimus on siin paremad ja treeningprotsess on ilmselt seal parem, et mängijate kvaliteet on natuke kõrgem ja siis jah, omad plussid ja omad miinused on kõigil. No ma olen eesmärk on kindlasti Levadiasse tagasi jõuda, aga eks me vaatame, mis aeg toob meile, et ma arvan, et kui me see püsime jääme, et siis veel üks hea hooaeg nagu ei tee ka nagu paha, et ma arvan, et siia võiks ka jääda täitsa. Sul tundub, et Pärnus hakkab meeldima? Noh, võib ka nii öelda, et tegelikult Pärnu on siuke mõnus koht, et võib-olla suvi on natuke liiga palju inimesi on, aga muidu on täitsa hea koht. Vaata kindlalt siit või? Läksid juba, jah? Äkki on. Ma ei tea, rahast olen sealt läinud või? Siit patsamas. See on tüüsitav. Okei. Korra mitte vist.
Arsenal on pärast seda vooru viimane. Amps. Ei, Narvas pidi 20 kraadi ja mingi päike ja pilvine. Iga kord mängu peal sööme, aga ainult võõrsil sööme siis, kui me sõidame kaugemale. Muidu me sööme ainult Pärnus. Alati on sama toit. No mis siin on, makaronid ja mingi liha ja... Et maitseb. Ei ole veel. On midagi tulemas. Lang nüüd tõusnud äärekaitsest ja tsenderdab ära alla ja seal on võimalus, aga Saag ei saa pallile pihta korralikult. Kukutakse kastis, seal midagi ei ole, midagi ei nõuta isegi. Veel tsenderdus tagumisse posti Demidov ja nüüd on 1-0 35 minuti järel. Viljandi mäng jah, minu silmis oli selline üsna selline, ütleme, võimaluste vaene, aga ta oli palju sellist pusimist seal keskväljakul. Viljandi sai värava sellest olukorras, kus me olime oma liinidega liiga alla vajunud ja väga mugavalt said sealt kastijoone pealt otsida. Ja nüüd eksimus, väga halb eksimus ja Vallik tõstab üle väravavahi, aga tõstab ka üle värava. Meil oli ka endal seal üks võimalus ennem seda väravat just ei suutnud kahjuks ära lüüa. Kui jällegi minna kõige 3 mängu peale Viljandiga, siis võib-olla see oli selline mäng jälle, kus me tegelikult Viljandiga vaata, et kõige paremini nagu hakkama saime, et eelmistes mängudes ka ikkagi neil oli neid väravvõimalusi rohkem, et selles teises mängus nad ikkagi mängisid selgelt meid üle. Esimeses mängus oli, kuigi mäng oli üsna võrdne, siis neil oli ikkagi neid väravvõimalusi rohkem. Saarts ta karjatuse saatel ja saab vea kätte. Seal ikkagi läheb natukene juba selliseks pusklemiseks ka. Tandale veel kollane siit. Nii, ja nüüd läheb päris kõvaks rüselemiseks. Tuhkanen oli seal asja juures, kellelegi tuleb siit kaart. See on punane kaart. See on punane kaart ja selle võtab Mintongo ja milleks seda nüüd vaja oli, seda küll ei tea. Löök taha posti, seal on nüüd keegi pikali, Poplavskis saab palli puhtaks ja penalti näitab Martti Pukk. Lühikese hoojooksu pealt, paari sammu pealt. Vaatame Poplavskis vastas. Antsib korralikult. Krutokoolov selle vajutab ja vajutab sülle Ingmar Krister Poplavskisele. Ma tegelikult valisin omale selle konkreetse nurga välja, aga lihtsalt viimasel hetkel mõtlesin ümber ja lõin sinna vasakule alla, et see viimane penalti, mis ma Narval lõin, ikka tegelikult ma lõin sinna samasse, aga seekord ei õnnestunud see löök võib-olla nii hästi ja võib-olla see nagu ümbermõtlemine viimasel hetkel ei ole nagu nii hea, et selle taha ma arvan see jäigi kõik. Tegelikult on meil viimasel ajal või viimasel aastatel on selline praktika, et meil nagu sellist ühte ja 100% penaltilööjat pole olnud. Et üldiselt on löönud üks mängija, kes siis on sel hetkel valitud, aga kui eksib, siis on üldiselt jäänud järjekord kellelegi teisele. Et meil on seal paar mängijat tegelikult, kes on võimelised väga okeilt neid penalte lööma ja praegu oleme lähtunud sellest põhimõttest edasi. Kui Viljandi vähemusse jäi, siis meil, ma arvan, et siis jäi meil natukene sellisest kannatlikkusest ja sellisest, võib-olla sellisest tarkusest puudu, et me hakkasime kas siis otsima rasketes kohtades sinna kasti ette sööte või siis rasketes kohtadest kasti palli, et oleks pidanud isegi mängima veel lihtsamalt ja mõtlema selle peale, et kus on mugavam neid palle sinna
kastiladuda, sest olgem ausad, selleks hetkeks oli mängitud seal üle 80 minuti ja kui selleks ajaks polnud mänguliselt veel üle mänginud, et siis võib-olla oli see hetk, kus oli vaja natuke lihtsamalt mängida, ma arvan. Aga kahjuks see edu meid ei saatnud selles mängus, jah. Praeguseks hetkeks on 2 tundi 15 minutit veel mänguni minna, hakkame vaikselt Narva kohale jõudma, et seal on samamoodi oluline sellest samast sõidust nagu taastumine, et kohe ennast natuke liikuma panna, minna tutvuda väljakuga ja samamoodi sellesse nii-öelda jalgpalli emotsiooni nagu sisse elada, eks. Et ma usun, et võistkond on valmis ja Narva ka meil on sellel hooajal pigem nagu positiivsed tulemused olnud ja ma usun, et me oleme võimelised ka täna punkti võtma ja kindlasti selle eesmärgiga me sinna Narva nagu läheme. Et Narva nüüd ütleks viimaste mängudega, mis nad meiega mängisid, on natukene oma sellist formatsiooni või taktikat muutnud, et eks siis saab olla huvitav vaadata, et kuidas me selle vastukäiguga nii-öelda toime tulema, aga ma usun, et me oleme valmis. Kuna Narva on nii kaugel, siis alguses võib ikka mõtled, et no nii pikka sõitu ei taha, aga suures pildil ei ole vahet, et me lähme ikkagi, vahet ei ole, kui kaugel me sõidame, et me peame olema sama valmis nagu iga võõrsil mängu jaoks, kodumängu jaoks ja eesmärk on meil ikka sama, et jah, tuleb lihtsalt natuke pikem sõit ära kannatada, ei ole midagi. Võõrsil mängudel minu jaoks vähemalt kindlasti aktivatsioon ja soojendus mängib nagu suuremat rolli. Et reisiga on olnud nagu nii palju istumist siin, et siis keha vajab nagu rohkem üles ärjatamist, minu puhul vähemalt. Et siis ma pööran sellele rohkem tähelepanu, kui oleks näiteks kodumängus. Need on mu mängupäeva sokid ja tegelikult Ukul mu selja taga on täpselt samasugused sokid. Et me kanname neid ainult mängupäevadel ja see on siis siuke lucky charm võib öelda nii-öelda. Täna mul ununesid kogemata jalga vanemata ja siis ma ikkagi hakkasin põdema ja jooksin tagasi, viskasin nad kotti ja nüüd bussis panin jalga eest. Meil on tegelikult nagu traditsioone tuleb austada. Ja, see on siuke väike meie omavaheline asi ja nii kaua kui nagu meeles püsib. Statistika toetab või? Toetab. Siiamaani on toetanud. Toetab ka edaspidi. Narva poisid ju ise peavad kogu aeg nii pikkasid sõitu tegema, et mis meil siis vahepeal ära ei ole. No muidugi nüri on nagu sõita nii pikka sõitu, aga vähemalt saame korra Rakveres ju jalga sirutada ja süüa. Selles mõttes ju oleme arvestanud, et me peame seda tegema. Lähme siit ainult hea emotsiooniga, et täna on terve päev on juba olnud siin hea õhkkond bussis ja hommikul ka nagu söögilaua taga, et ma arvan, et siin on meil kindel eesmärk võitjadel, et 3 punkti ja mitte millegi muu järgi me sinna Narva ei sõida. Agressiivsust on kõvasti oodatud, Narva on alati olnud selline hea agressiivne meeskond, et midagi lihtsalt ei tule, peame kõvasti võitlema ja kui me suudame kõvasti võidelda, siis ma arvan, et see 3 punkti tuleb kohe kindlasti lihtsamalt. Midagi niisama sokkide pealt ei tule, et ise tuleb ikka kõik välja panna ja seda me sinna tegema läheme. Mingit hinnaalandust me ei tee, et nüüd on vaja lõpuni välja panna, et isegi rohkem kui sees on, et auru pealt tuleb punnitada siin. See, mis oli aastad tagasi, et need olid, ma ütleks, et ma olin lihtsalt noor ja loll ja ütleme nii, et seal läks tuliseks natukene ja ma ütleks, et ega seal väga muud ei olnudki, et paar lolli otsust nii-öelda emotsiooni ajal ja ta tegi mulle pea ja siis hakkas seal midagi nii-öelda, läks ise ka keema seal millegi peale siis ja lõpuks olidki seal vähe tulisemad sõnad tulid seal mängu, et nii mõlema poolt, mitte ainult minu poolsed sõnad. Kusjuures tegelikult mingi päev
keegi mainis ka vist, et peale seda olukorda need on esimene nii-öelda vastasseis meil. Aga ei, minu jaoks see on lihtsalt uus mäng ja mina lähen selle mängu peale täpselt samamoodi nagu kõikide teiste mängude peale. Teredes on tõesti asi unustatud ja nüüd juba mängu järelt lähme uue mängu peale ja ei ole siin mingit see asi on täiesti unustatud. Kõige moodsam see uudis on see, et põhimõtteliselt igaks trenniks sul peab olema tõend olemas, et sa oled puhas, et kas siis oled läbi põdenud, oled vaktsineeritud või testitud. Ma absoluutselt ei mõtle selle peale või ei proovigi hinnanguid jagada, et kui niimoodi on ette kirjutatud, et siis või täidame neid reegleid, nagu on ette nähtud ja ma arvan, et see otseselt meie tegevust ei häiri, et see natukene vajab koordineerimist võib-olla mingites asjades rohkem, et meil oleks need alati kõik tehtud õigeks ajaks aga mingid lisaprobleeme ma ei ole selles mõttes tähendanud. See on üsna väikene selline hind, mida tuleb maksta selle eest, et saaks mängida ja saaks hooaja korralikult ära lõpetada. Vaata Peinu põnn üle. Parem kui eelne. Ei väga parem ei ole. Arvutasid eile või? Eile seal ikka lõime. Läti sisse ka mõne? Mõne saime. Keegi oli, kes ei eksinud ka üldse või? No me seal proovisime igast asju, kõik eksisid ikka. Ma ei eksinud, ma ei löönud ka. Ei no muidugi. See on siuke mängume jutt. Väravast nagu läheb, mõtleb, et läheb mööda maad, hüppad otse, aga jääb kohe sisse. See ei ole harjunud hüppama mingi negatiivse kaldega alla. Aid mööda maad nurka. Keskel oli ja see põrkub üle värava. Põrkub üle värava, aga värava on madal. Oi! Oi! Juhtus! Kas sul kasi läbi läheb, tekib küsimus? Ei tea. Sul on kaugemal kui eile oli. Ära hakka kereda. Vaata. Juba värav tundnud kui palju suurem midagi. Värav pole väiksem minu arust. Minu arust ka väiksem. Oota, ma lähen väravast, siis läheb värav kurema. Palju suurem? Ei teagi. Eile tundus suuremiks ära. Veensaluga jah, on selline õnnetu teema, et ise ei ole moodsalt haige, aga peab olema siis isolatsioonist praegusel hetkel. Sel põhjusel Narva kaasa ei tund, et ta nüüd esmaspäeval läheb testi tegema ja siis peaks olema vaba. Igal juhul on ta selles mõttes suur löök, et ta on ju ka statistiliselt löönud kõige rohkem väravaid ja kindlasti on ta selline ohtlik mängija meil seal ääre peal, et lisakäik, ohtlik mänge ja need samad, et ta on palju väravaid löönud, et eks see kõik annab tunda, aga tänasel päeval peavad teised välja vedama, et siin ei ole küsimust. Sellest välja. Tööle jala tööle. Läheb. Kolm minutit aega.
Okei, davai, tule püsti. Tule siia pool. Okei, kutid, olete valmis, nägite ise väljakut alguses kindlasti mängida lihtsalt, mängida konkreetselt neid olukordi, ärge mängige üle, ärge ehitage endale taga, minge mängu sisse, saate tunnetuse kätte, saate nii-öelda selle pealt hakata edasi ehitama. Üleval, kohe algusest peale, kohe pressing peale, Anni, läheme kõrgemale, vaatame vastasel neid palli eksimusi, oleme ise valmis taga võitlema nende eest. Valmis? 1, 2, 3! Vaprus! Sul on kohe valmis veel! No, osana mulle. Davai, meie pall, mängime väga lihtsalt, väljak on suht kehv. Ees press peale kohe, ei lase neil mängida ja kuradi südamega mehed, südamega mängige. Pange kõik välja, mis on. Meil on vaja neid pundisid. Davai. 1, 2, 3! Tõuse! Tuleb hea pall kasti ja värava eest ja ongi värav! Go! Kirje paneb tsenderduse kasti, kus on käos, aga ja ikkagi jõuab pallini ja tuleb 2. Гол ворота Вапруса забил Глеб Певцов, номер 4. Разряд первого аутор он Глеб Певцов. Счет 2-0. Ma ütleks, et selgelt on rivist välja löönud lihtsalt väljak. Täiesti nagu keskendumise küsimus ja see on nagu põhjus praegu. Karljuka, tõste kasti. Pevtsov. Ja 3-0! Go! Mõtlema peab ka selle peale, et seis on 0-3, see tähendab seda, et seal ei ole nagu midagi hoida. Meil ei ole mõtet minna nagu põhimõtteliselt kaitsma seda mängu. Ühesõnaga konkreetne 0-3. Väga kehv selles mõttes mäng meie poolt esimese poole, et täiesti passiivsed. Meid häirivad mingid täiesti suvalised kõrvalised asjad ja oma kuradi emotsiooniga
mängides juhtuvadki sellised asjad, et me magame mingid olukorrad maha, ei tule toetusesse piisavalt üksteisele ja vastasel väga lihtsad väravad, mida on väga lihtne vältida. Pall põrkab sinna kuskile maha, nurgalöökide ajal põrkab sinna maha ja me ei ole valmis nende peale liikuma. Meil on vaja hakata leidma seda palli kõrgemale ja kiiremini. Ei ole vaja teha selliseid asju. Oleme sellise kõrguse peal. Pall on kaitseliini käes. Meil on tegelikult võimalik mängida liini taha seda palli. Meil on siin mängijad olemas. Aga me teeme selliseid asju, et üks mängija teeb liini taha ja teine tuleb ära. Aga meil ei ole vaja siin seda teha. Meil ei ole vaja selle kõrguse peal seda teha. Kui meil vastasele kaitseliin on siin ees, siis ei ole siia liini taha ruumi enam. Selles kõrguse peal on vaja teha hop ja minna. Sest see vastaseliin on nagunii juba kõrgem. Ise rääkisite ka mängu, et väljak on et kuradi tuleb lihtsalt mängida. Aga me jääme seda palli liigutama. Ja see on aeglane, sellepärast et muru on ka pikk. Aga vaatame juba kiirem ülesse poole, meil on siin piisavalt ruumi, piisavalt aega. Vaatame siia liini taha, paneme neid sinna liini taha. Vastasel on 5+3 siin kaitseliini ees, seal on väga raske läbi saada. Me saame sinna vahele küll söödetud, aga sealt järgmise käiku on väga raske leida. Probleemiks tekkisid meil need olukorrad, kui tegelikult on kaitseblokk on paigas. Tegelikult oli 4-2 olemas. Saarts, Virks. Meil on vaja anda rohkem tuge võistkonnale selles olukorras, kui pallid mängitakse ääre poole ära. Nendes olukordades, kui ära mängitakse, siis meil ei ole vaja siia jääda. Siis on vaja juba jälle kokku tulla. Vastasel on siin ülekaal, neil on mängeid rohkem, järelikult meie peame tooma mujalt seda mängijat juurde. Kas me toome siis siit rünnakust ja samamoodi saame tuua siit. Aga kui me selle ääre toome siit kokku ära, siin on vaba mängija, siis ta viib juba sellele tagumisele vennale siit. 2 viimast väravat, 12 väravat, põhimõtteliselt seal. Me peame keskelt korralikult kinni panema. Kui need keskelt läbi saavad tuua, siis on seda laiust ju küll ja küll. Kui me suudame nüüd ühte äärde jätta, siis ei ole probleemi. Okei, davai. Valmistage endast ette, tõske pea püsti, läheb teine poolega edasi. Puhata küll jah. Mul on vähe tagasi, Fredi. Pannud mängust seisma. Suuda. Suutsid nemad, suudame meie ka. Pole mõtet minna lolli mängida. Kui minna, siis täiega panna. Oma seda paleti toetada. Me oleme suvel kõik välismängud ära käid. Tege mängu, kus meil ei ole. Tubli Taina. Tubli, palju õnne. Tubli, palju õnne. Tubli. Tubli. Hästi gut. Võiks öelda, et ega me täna nagu päris nagu Narva kohale ei jõudnudki, kui nüüd tagant järgi tervet mängu vaadata. Vaadates neid eksimusi palliga ja tegelikult sellist ka ebakindlust, mis meil oli, et ma arvan, et
et meid natukene lõi rivist välja tänase ütleme siis väljaku seisukord, aga ma ei tahaks öelda, et see väljak meid ise nagu rivist välja lõi, et see on ikkagi ju samamoodi tugevuse näitaja, et kuidas sa kohaned, kui kiiresti sa kohaned ja kui hästi sa suudad nagu sellest üle olla, et täna me selgelt sellega hakkama ei saanud. Miks meil siin vahepeal ma ei saa öelda, et mingi jube hästi on läinud, aga miks me oleme punkte teeninud ja oleme suutnud mängida vastastega võrdselt või vastupanu osutada vastastele, siis me oleme ikkagi ma arvan, oma distsipliini ja sellise võitlusvaimuga selle suutnud ära teha, et täna ikkagi ma arvan, et oli ka seal tugevalt nagu puudujääke meil kõigil. Meil ei jää jälle muud üle mehed, kui hooaja lõpuni on tegelikult 8 mängu ja te saate oma vabad päevad ära, tulete tagasi, siis meil on vaja väga sihikindlalt pilk püsti tõsta selleks, et minna ja kuradi punkte hakata teenima siin. Sest praegusel hetkel, kui vaadata seda tänast mängu, siis ma usun, et me saame kõik aru, et meil on vaja juurde panna ja meil on võimalik juurde panna. Lõpuspurt tuleb teha tugev ja see tuleb nagu nii, et kõik värisevad. Vot. Aga Ott, palju õnne esimese koondise kutse puhul. Ootame kooki. Ja ühesõnaga kõik, aitäh teile. Pane hullu lihtsalt tublile. Kogunemine. Tublile. Peaksite saama. Praegu juhtus selline asi, et kukkusin kuidagi hästi ebameeldivalt see peale ja käis nagu mingisugune raks läbi, et ma ise nagu täpselt ei saanudki aru, nagu mis seal katki läks või mis seal on, aga loodetavasti on nagu korras, et midagi hullu vast ei ole. Juba liigub, aga ta on ikka valulik, et raskelt liigub. Kui täna seda mängu vaadata, siis tegelikult Narva ei olnud mäekõrguselt üle, et nad olid efektiivsemad ja nad tegid oma asju paremini, aga tegelikult on ju isegi võib-olla vaata, et kurb öelda, et tegelikult oleks võinud ka siit mängust punkte võtta. See ebastabiilsus on meil päris suur jah, et need ongi need Ameerika mäed, et üks mäng mängime nagu enam-vähem hästi ja teine mäng on jällegi liiga poolitamine ma ei saa öelda, et meid mõjutaks kuidagi rohkem kui teisi võistkondi, et lõpuks mängime kõik ühe palju mänge. Et ma arvan, et ma nagu ei tahakski sellele üldse keskenduda, et kui meil on antud veel 8 mängu, siis selge on see, et me peame neile keskenduma, mitte mõtlema, et võib-olla oleks veel 7 tükki või palju seal võimalik neid juurde panna. Et võib-olla see seabki natukene sellist nagu fookust veel enam sellele, et tegelikult on nii-öelda järsku kätte jõudnud lõpuspurt, et tuleb kogu oma energia nagu sinna panna selleks, et nendest mängudest punkte teenida ja lõpus ju mängitakse ainult omavahel neid nii-öelda 6 punkti mänge, et kuidas armastatakse öelda, et nendeks me peame olema kindlasti 100% valmis, et kui me tahame nagu püsime. Tabelis ütleme, tegelikult on ära eraldanud viimased sellised 3 võistkonda, kes nüüd jagavad seal omavahel neid kohti, et Tammeka, meie ja Kuressaare, et Tammekal ja Kuressaarel vist tegelikult on veel üks mäng nagu varuks ka, et ma usun, et see lõpp nagu tuleb pingeline, aga äärmiselt nagu kehv või vale oleks lasta sellel nagu enda tegevust nagu häirida, et ei tasu kindlasti ka sellised helesiniseid unistusi heietada, et ei mõtleks sellele või see ei paneks pingeid peale, et kindlasti igapäevaselt ju ütleme, on see üks osa, et me ei mõtle igapäevaselt ainult sellele, et nüüd on palju punne või kui palju punkte on, aga tahes-tahtmata peale mängu pannakse need punktid sinna kirja või ei panda. Et ma usun, et just see lõpuspurt kõigi võistkondade jaoks on selline pinev ja pingeline, aga samas me teame, et
laual on ikka suur hulk punkte just nendes omavahelistes mängudes ja kuna see vahe on ikkagi selline 2 punkti siia, 2 punkti sinna, siis iga võiduga on võimalik tõusta. Mis see naine ütles, see kartul ja see sealiha ja nagu guljaši-laadne asi. Saab süüa, saab mängida. Väga tore. Minu südames sa elad kenas päiksepoolses toas. Minu südames sa elad suure armastuse loal. Minu südames sa elad, seda keelata ei saa, sest mu südamesse sisse oled kirjutatud.